Kasala don burst, my people. Judy Austin don para. Hey, hey. My people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shake gbegbe for my table, oh, my people. Like this, like this, who wan settle this fight between the Edochies and Judy Austin? Who wan settle the fight, my people? The fight wey e dey ground so, my people, na only God na go settle this fight between Judy Austin and the Edochie o. Yes, I get reason when I talk like that, and that reason na una go hear now, my people. But first of all, good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. May God bless you all for your continuous love and support to me, Jane. Please don't forget to always help me to always share my video. Don't forget to always like, leave your opinion at the comment section, because this, it is very, very important. In this particular matter, this particular case, we all are learning. When I bring it to you guys, you leave your opinion, we discuss it together, then we learn from it. And also, don't forget to subscribe if you haven't. Follow me on my Facebook page if you haven't. God bless you all as you do so. Amen. So, my people, my people, as I dey yarn the matter dey come, wetin cause the gbos gbas of the Edochies and Judy Austin recently? Now I wan tell una so. Judy Austin don begin dey give am woto woto to the Edochies because of the children wey she say she born for Yul Edochie. And wetin happen? You all, how many of you still remember that when Judy Austin gave birth to Star DK, Yul Edochie's father welcomed Star DK, prayed for Star DK. They carried Star DK to go and visit Yul Edochie's father, and he welcomed them with everything, and also lay his hands on top of Star DK and pray for Star DK as a grandchild to him. Aside that one, Judy Austin, we come hear say Judy Austin get second belle. True, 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 true. E come be true. Judy Austin now gave birth to the second child. When Judy Austin gave birth to the second child, the second child now is 1 year plus. Till now, Yul Edochie's father has not set his eyes on that child. Yes, so my people, till now, till today, the Edochies, none of them has set their eyes on that child. Not even the father, not even the mother. They have not set their eyes on that child because they want Judy Austin. They want Yul Edochie not to bring Judy Austin or that child to any of them, because they don't accept that child. Because the first one, when they accept, they know wetin e cause them. Because all of them accepted the first one. I know say pikin na innocent children na. So na something wey be say you no fit reject. So as the second one come come now, they come say they no go accept am. Na wetin dey cause big gbos gbas now. As I dey talk to una now, na be that, make una no mind my voice, so I just get small cold. So the information reaching us, allegedly, as they say make we dey take dey use am, the information reaching us that Judy Austin dey give am woto woto to the Edochies no be small. That na their son beg her to marry him, which is Yul Edochie begged her to marry him. Yul Edochie insisted that he must marry her wey be Judy Austin. Na him he accept, no be say she force herself for Yul Edochie body. She born. That the children wey she don born, na these two children, na for the Edochies. They no fit tell her say they go reject that pikin. That they refuse to see the second child. They dey beg. Why e be say Judy Austin dey cry put for this thing? Na be this. Judy Austin come hear information say dem dey beg Queen May children to come. Na know say na holiday time na we dey now. So they were begging, Yul Edochie father and the mother were begging Queen May children to come, especially Carl and Zani, to come to them for holiday. Now, make una listen. That's why I tell una say many things dey wey I wan tell una for this matter. So they were begging Carl and Zani to come to them for holiday, to come and spend the holiday with them. And the children say they no dey come, that they get where they don plan, say they wan go for holiday. So we no know. Una know say this life, tell me I tell you, na something take dey go. Now, we no know who tell Judy Austin. Maybe na still Yul Edochie. Me, I believe say na Yul Edochie tell Judy Austin say see wetin happen, see wetin e hear. They wanted, the father and the mother wanted the children of Queen May to come and spend holiday with them. But the children refuse. So na there Judy Austin come paro say, so they dey beg Queen May children to come spend holiday with them. The children even still dey talk say no, but they refuse to see her newborn baby. They refuse to see her second child for them. The one wey e don pass, the one wey dem name after Pete Edochie, the one wey dem name Pete Edochie, and they refuse to see him. And people, they say no be small thing o. They say no be small thing. Now I say, Queen May matter go kpai this woman one day. Because na jealousy me see all this one put. Because if they come say make Queen May children come their side, come spend holiday, what is the business of Judy Austin over that? Which business Judy Austin get about that kind thing? Like, I don't understand what is going on, guys. Thank God say Queen May children say they no dey go. Yes. That is why I always pray. May God, they always dey give me the mind or this, I don't know whether, I don't know I want to put on when to say no and when to say yes. It is very good to always be praying for that gift from God. Pray for God to give you that gift of when to say no, when to say yes. Just say they ask those children to come for holiday and they even reject. Queen Judy Austin wan kpai. What I wish the children come accept to go. Who know the length wey Judy Austin for go for that matter? Judy Austin, Judy Austin, you get children, you get female children, you get male. I dey feel pity. I will keep saying it. I dey feel pity for you, Judy Austin children. Not be for Judy Austin, but for the children. Because this life, person dey pray, may God abeg. Make person no inherit wetin person papa or mama do. Make person no come dey suffer am. Because the kind suffer wey Judy Austin children go suffer, not because o, na wetin their mama sow, na im e be. So my people, my people, now I say I never see this kind thing for my life. Grandfather and grandmother say make their grandchildren come spend holiday. Judy Austin dey cry. Hey. Oh, twege, twege, na be this o. My people, God go bless una. Una do well for una love and support. As I said, leave your opinion at the comment section. I remain your daughter, your friend, your sister, Jane Gist. God bless you all. Bye. See you guys.